la ville qui ne tourne pas le dos à l'infini. Dakar. Ce n'est pas le bout du monde, c'est le point de départ. Un croissant de terre pointé vers l'Atlantique, comme un griot qui chuchote à l'océan. Ici, le vent ne souffle pas, il parle. Et si tu sais écouter, il raconte tout. L'esclavage, les révolutions, les soirées sabar et les taxis jaunes qui ne s'arrêtent jamais. Bienvenue à Dakar. La ville où l'Afrique regarde l'infini, sans jamais baisser les yeux. Dakar tire son nom du mot lébou, Ndakaru, qui veut dire le refuge. Pas une forteresse, pas un bastion. Un abri sur les flots, posé là bien avant les cartes, bien avant les ports. Ce sont les pêcheurs lébous qui furent les premiers. Dakar n'a pas été fondée. Elle a été accueillie par la mer. Juste en face, Gorée, l'île des contrastes. Des murs couleur pastel, des balcons élégants et des caves qui ont connu l'indicible. La porte du non-retour est encore debout, muette, mais elle te regarde passer. Et même les mouettes volent plus bas quand elles la croisent. En 1885, le premier train de l'Afrique de l'Ouest relie Dakar à Saint-Louis. 2 jours pour faire 260 km. Et encore, quand il n'y avait pas de chèvres sur la voie. On l'appelait affectueusement le train des géants, parce que quand il arrivait enfin, les enfants avaient grandi. Sous la colonisation, Dakar devient capitale de l'Afrique occidentale française. Les colons y dressent le plateau, les ministères, les façades en fer forgé. Mais ce n'est pas là que bat le cœur. Le cœur, c'est à Sandaga, Colobane, Pikine. C'est là que les tailleurs cousent comme des poètes, que les vendeuses préparent le thieboudienne comme une cérémonie. Dakar est vivante, belle, imprévisible. Même ses taxis parlent, et parfois, ils ont raison. Ici, le pouvoir se partage avec la poésie. Senghor récite des vers à l'ONU, Cheikh Anta Diop défie l'histoire. Et les grands-mères, assises sous les manguiers, citent Descartes en préparant le thé. À Dakar, les proverbes sont des diplômes, et l'intelligence parle en wolof. La musique ne se vend pas, elle vit. Dans les ruelles, les bus, les chœurs. Youssou N'Dour a fait danser les Nations Unies, Omar Penn a chanté les luttes, et même les klaxons se taisent, quand la Cora commence à pleurer. Perdu dans Dakar, pas besoin de Google Maps. Un passant te guide avec un proverbe, 3 noms de boutique, et le bruit d'un car rapide. Et s'il n'a pas le temps, il t'envoie un vocal WhatsApp, avec l'itinéraire, la météo, et un petit conseil sur le mariage. Dakar a connu l'esclavage, la colonisation, l'indépendance, les podiums. Elle a tout vu, elle a tout retenu. Et pourtant, elle continue de rire, de chanter. Elle continue de rire, de chanter, de s'habiller, de danser, comme si elle venait de naître. Dakar, c'est l'Afrique qui n'a pas besoin de faire du bruit, pour qu'on l'écoute. Et si tu tends l'oreille, tu entendras peut-être la mer te murmurer. L'histoire, une ville, une histoire, tissée dans les filets, écrite dans le sable, et portée par le vent.